Este es un Cascadia 2020, me parece, 19. Aquí puede ver. Pero este está haciendo un ruido extraño, más bien un ruido relacionado a lo que es la bomba de combustible. Se escucha un poco bien pesado, a cualquiera lo asustaría. Ahorita está apagado, lo prendemos. Y sí pueden escuchar muy pesado ese ruido, pero no hay nada que esté quebrado adentro. Es problema de la bomba de combustible. La bomba de combustible está teniendo problemas. Y lo que está pasando, la razón por la cual ese ruido es porque la computadora está comandando 400 bars, ¿verdad? Y el sensor está leyendo 1400, está grabando 1000 arriba. Eso quiere decir que la presión no se está controlando por la bomba de combustible. Vamos a apagar. Todo el sistema está trabajando bien, la presión se drena, no se mantiene, todo el sistema en general está bien. Pero lo que está pasando aquí es que la válvula de control de combustible, esa que está ahí, que pueden ver, se está quedando pegada, abierta, y lo cual hace un flujo completo de alta presión al sistema. O sea, de que el motor está trabajando ahorita como que estuviera en su máxima fuerza, máxima capacidad. Por eso es que la presión se está levantando exageradamente arriba. Pero como el motor está en marcha mínima, hace mucho ruido porque no hay manera que pueda consumir esa gran cantidad de combustible que está siendo inyectada. Entonces hace ese ruido extraño del motor. En este caso, la reparación, cambiar la válvula de combustible, esa de ahí. Pero lo recomendado, cambiar la bomba. Y la razón por la cual se cambia la bomba es porque la bomba ya es vieja también, ¿verdad? Puede fallar en cualquier momento. Y las bombas, cuando se arruinan, generalmente dejan pasar mucha rebaba, muchas basuras, y pueden tapar los inyectores o muchos otros problemas que pueden causar. Así que si ustedes tienen este problema y es un sonido parecido a esto, váyanse directamente a la bomba. Pero también vean su sistema de diagnóstico, y si los códigos que tienen y las presiones están en lo correcto, entonces cambien la bomba, que es lo mejor. Pero si no tienen el capital, pueden cambiar nomás eso y va a solucionar el problema, solo que ustedes no tienen garantía de cuánto va a durar esa reparación. ¿Okay? Muchas gracias y nos vemos en el siguiente video.